Halo Satang, sahabat binatang. Tahukah kamu berapa kali kucing kampung mendengkur? Kucing kampung mendengkur setiap 26 kali per detik. Kucing kampung dapat mendengar frekuensi suara hingga 65 kHz. Sedangkan manusia hanya mampu mendengar pada frekuensi 20 kHz. Kemampuan indera penciumannya juga 14 kali lebih kuat daripada manusia. Wah, hebat sekali bukan? Sekarang coba perhatikan kucing di sekitar rumahmu. Hitung berapa kali ia mendengkur dalam 1 detik. Apakah sama dengan perhitunganku?